ndoda. Imike zenziwa apha. Singono Mike thina. Yeah. Singono Mike igama lethu izandoda. Ndicela niphinde niwaqhobele izandla bethinana. Bazasihlekisa kancinci. Bazasihlekisa kancinci. Enkosi kakhulu. Ubhuti omnye. Nansi Mike ndizisa kuwe. Sibane wari yakhe. Sibane wari. Umuntu nguwe. Yakho wena. Sisapha leyo. Sifuna leka. Bazokwenza intando zakho. Molweni Philippe. Ninjani ingane miqala ibhlungu kodwa ninjani? Nathi siyaphila si-ayri ke phaa emarasteni camagwameni endishidi yaphezulu kusebenza masebenze yitya ngudosta ngegama kufacebook ngumfundo dosta the actor. Hey Sando! Hey Sando! Hey sisa! Hayi mamele uthini mnganam? Yo abaqumbe inoba kwabanzima noba nyumaza. Hayi man uthini apha kumngana? Hayi ngaba lapha ePhilippi amahlazo wami zawathwala Nkosi. Ewe ke ithetha mamele mnganam uthini? Khawusondele bawo. Yo hayi ke khawusondele man. Nditsho ndibonakale. Ewe. Mnganam Dimlo uthini apha kum? Sando. Ewe man, njengoba uyazi uba kudala sihamba nosistamile abanye abantu usistamile bamazela kwi-acting emculweni. Thina simazela kwi-acting. Into endizama uyithetha ke kuwa bonke abantu abalapha bazawuphila. Ewe. Bavuma nempiliso. Ngoba kufike umzesisi camagwamene njidi yaphezulu. Ndikuxelela into eyi-one kid. Asirobheki. Hayi man. Ngoba kutheni man ingasendibuzi ngase ndazi nje kanjalo nabantu apha ngaphakathi ingasebazi man kutheni ingarobheki le cawe. Hayi mntanam into eyenzekayo bandiphikisa abantu abayi-60 ku-Golden Arrow xa ndibaxelela uba asirobheki. Mnganam undixelela uba uGolden Arrow egcwele baphikisa wena bebayi-60 begcwele ezasitha abantu umnye wena bathi hayi bonke. Iva ndikuxelela ndimamele wawukhe wambona umntwana le KFC nje erobhe. Hayi yes. Akunoyasi. Akekho nosiphendula ngapho. Siyacela nje abemnye. Awukamboni hayi riras. Into endiyithethayo sithethu isiwe. Imamele mnganam. Singamaqhuno. Ngoba kaloku into enzekayo uthi xa uqala ufika kuthi uvela ubone isiphumelelo zakho zivaleka. Njani man? Ingasendapheka kaloku. Yeah? Uthina bakom ndithi mweka. Ya kuthi uyajola. Okay mnganam, yiman ndixelele ndazi kakudala ke zomjola. Unganibuza isizathu kutheni? Kutheni? Yo indaba ende mnganam, kodwa ndizayenza bemfutshane ke. Ndiyaxelela, thina lo mntu wami wena mnganam ne? Thina lo mntu wami wena, wanto mntu wami mandimdakele. Yabo? Awuboni? Engaqala Friday 14. Nayipush imachine. Yazi nawo ndi-out ne-passion. Soloko ndipusha le machine. Yazi imachine yethu mos. Ngoba ivision iyalindeka. Yes man. Ayiri kuloo ndawo. Ewe man, sikhuphe man wena man. Yabo? Upha Saturday mnganam. Uyabona man wena, la maxesha enkwari. Phango 11. Kube mnandi. Ndihlutshwa sisisuka wena mnganam mayindu. Hayi man. Ndifike phaa, kukho ichambe 28 apha. Yabo? Uyafika nala mama wenza into zakhe pha ashito lo phepha mind your own business. Hey nami ndifike pha njengoba ndihlutshwa nisiso fike pha mind your own business. Hey nazi man simane ndiquqa kwela themba mind your own business man. Mind ezami business. Ndaqhuba ke mngani kwala pha ngo-12 yafika le kaka yapha. Uyava ndingaphakathi yava imoto icima ukuyibona imoto ekudala idumo uyayiva no. Dikume ndizawuqala ngantoni apha na zihoke ezirhange le ndaphuma ndizawubanjwa. Hey jonga yangena laa ntwana yangena laa ntwana xa ingena laa ntwana yathini apha kum ifike yakhupha macephe ukutya iza kutya imalini ndigqibe. Yabona ke ingani ndimalisele umuntu osele sazi ke. Uyayibona ke le nto yakho? Me shutting out. It's log out. Me log in. Hayi
Yabo, yakhupha icephe sinethi yakhupha icephe. Yaqhuba uyangiphazamisa. Yakhupha icephe letwana. Yakhupha ukutya letwana. Yakhupha isipanere zentwana. Yonke i-toolbox ayibeka apha. Uzawansho. Kwakhutshwa negane ekugqibeleni. Ndiyabuza pha. Ingaba zenza zonke into apha kum. Ngendandisendihlekwa ngoko. Ndanyukela ke mna. Nimamela uba ndendathini pha? Ndiye wathini? Hayi bo, into le bendiquqa kuyo ebusuku bonke. Oh, yilaa Yathi ndikhetha yona ke, yathi ndikhetha usela itshemba ke. Ubusuku bonke. La mind your own business, mind your own business, mind your own business. Now I have to mind my own business. Usele 20 litre. Chini. Usele 20 litre. Ndixelela nje okunadmit isibhedlele. Akabuyele weyithini mfondini. Jonga ke. Sakhe ibhilisi kunangoku. Jonga ke. Ndimamele. Story. Ewe kushoti. Zifumanele elakho iJamani apha. Ubuke watsho and wathi kapha kum once ufumana iJamani iphisi iyawuba khona unaphakade akunjalo. Ayiri jonga lothi awukwazi uba uzifumanele wakho Ewe ke Afrika, umoya wakho uthwalisa amanqina njengam. Hey anko dala amanqina ndimntwana xa ndingena naye esenjani bo Yemtshana mamele malunga kawehle ukundibizela usisi wakho phezantsi onyuka azogqibezela umcimbi wakhe besidlula nje besidlula hamba wena. hayi mani Thina ke asiyobheki ngoba thina asiyobheki singarobheki nje siyakwazi ukwenza nje. Uyabona ngoba silapha ndiyacela wonke umuntu alandele mna sihambe camakho mama amen and shit yaphezulu sihambe ngoba iqiniso azurobheka nguDisemba ngoku umuntu ozawube pheka xa sesihamba sizamshiya ngoba siyashiwa ngabantu injalo neteksi yakushiya xa ungaphuma endlini nomuntu wakhe yakushiya xa ungayikhuphi imali camakho amen and shit siyanthanda eFilipi inkosi. Ngicela nibaqhobele izandla bethunana. Ngicela nibaqhobele izandla all the way from ePhilippi.